Maganda nga afternoon ha aton ngatanan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Para to naton dida mga listeners, nagpipinamati kamo ha DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. Sige, adi, pan-Tuesday nga edition iton aton program, Ballroom ng Bayan and more, December 30, 2025. Rizal Day edition ngay-an, ano? So, kumusta man? Ada kuno ate, permanente, diro-diretso nga bakasyon. Sana all. So, malipayon nga pagkaharampa, samtang padayon iton mga preparasyon para hiton pagtapo hiton New Year. Aadi gihapon la kami. Aadi la gihap kami ha Radyo Pilipinas Borongan present para magin kaupod niyo samtang padayon dida iton iyo preparasyon. May-ada pa ba kuno, ate? Yana na ba iton preparasyon? Oo gad, pwede na. Ika-30 na gud yana. Makuri iton apot. No, dalawang tulog na lang. Ay, isang tulog na lang kasi bukas hindi na itutulog, di ba? Nahulatan na naton iton pagsulod hiton New Year buwas nga adlaw. Sige, malipayon nga pagkarampang. Kumusta iton iyo dida usa ka maghapon? Aton mga nakabakasyon, waray ada problema, ano? Todo lakat, todo pamasyada, todo pamasko, todo nga selebrasyon. Ngan, yes, para naman dida han aton mga kasangkayan nga may-ada pa mga lakat yana, ano daw la? Kumusta daw la? Paborable ba ha iyo iton aton panahon yana? Ano daw la an siring hiton DOST PAGASA? Kulawan ta daw la anay. No, kulawan ta anay iton pagtagapanahon. Hala, magigin mahagkot ba? Di ba mahagkot? Ano iton aton inaabat it aton panahon? Asing man la kanan Visayas nga area. Upod na kita, ha? Upod kaya kita hiton bug-os nga Visayas. Maupay man iton panahon, panalagsa man la iton mga pag-uran nga aton naabatan in the next few hours. Oo. Upod iton Mindanao, iton Mimaropa, ngahin iton iba naman nga parte hiton Bicol region. Iton affected hiton shear line, uy, Catanduanes. So, hira didto iton mauran, madampog iton kalangitan. Samtang iton Metro Manila affected naman hiton amihan. So, tulo nga weather system iton nakakaapekto naman hiton bug-os nga Pilipinas. Para makahatag hin maupay nga panahon, hin madampog nga panahon, ngan hin mauran nga panahon. Maupay nga panahon iton didi han kanan amihan. Mahagkot la hiya, no? Pero okay iton na diri hiya mauran. Easterlies naman, may-ada kita mga pag-uran, pero isolated la daman. Samtang iton mauran didto dapit ha Catanduanes. And then, ano naman iton aton naman na kadagatan? Uy, okay man. Sige, pwede makapanagat. Basta kailangan la makauli, ano, buwas nga adlaw, 31. Kay para diri kamo mag-New Year didto ha kadagatan. Ngada la hin eastern section hiton Luzon. Hira iton mabalod-balod. Ay, asya, parang may-ada ngani didto nalumos ko na Siargao. At least bisag ngay-an ngani daman bisan diin, ano, diri maupay iton nga balita. Dinhi naman ha aton, iton aton kadagatan ngada la hin 2.1 meters, at least diri hiya gikiwahi. Tala ngada hin eksakto la. Eksakto la kuno iton kamakiwa. May-ada ba hiton? Nasiring, ano kuno it nga eksakto nga mabalod? Kasi may-ada kasi tala, may-ada eksakto, ngahin may-ada mabalod. Asya ngay-an iton klasipikasyon. No? So, ngada hin 2.1 meters kun ngadto kamo ha dagat or mangunguan kamo, mangingisda, ano, makadto ha lawod. Sige, magandang afternoon hiton aton mga kapartner this early. Early na ba yung 15 minutes down, 5 o'clock in the afternoon? Ate Merna Amboy Manggupit, ngan hira nga Frederick Balbog Buko, hira aton early bird ha aton program. Kumusta kamo? Kumusta iton New Year? Oo. Nagse-celebrate daman, Ate Merna, iton Hong Kong hiton New Year nga sugad hit aton kananuan. Kasi iton akon aram, iton ira ginse-celebrate Chinese New Year, ano, nga kon diin hikamo iton pinaka gibibisihi dida hiton nga panahon daman, ano, hiton iyo work didto ha Hong Kong. Sige, Frederick Balbabuco, magandang afternoon. Thank you for joining. And Grace Akla, hello ate, Merry Christmas, Happy New Year, watching from Taguig City. Shout out ngada naman ha Ukab, Campisao. Pamilya Akla, an damo nga salamat. Thank you. And Ate Merna, Happy New Year ha iyo, Ma'am Daisy. Ay, sugad man, Ate Merna. Anak pakiana, ano daw la nim baton? Oo, curious la kasi daman kita, no? And yes, dara kay mag-iiha da daman, ano nga hiton sunod nga Pasko, sige daw la, i-play ta daw anay ngahaw iton Christmas song nga dinhion naman ha aton. Ano ini la nga mga Binisaya nga kanan Panarit. Kay Pasko na, maglipay na kita. Ayaw na gad kita sang mga tipa-tipa. Pasayloon ta. Kasi maiha da daman kita, no, antes bumati. Ini nga Christmas song, kun mag-stop na iton aton pag-play na naman dida hiton January, no? Maiha da daman iton aton pagpinamulat hiton sunod nga Pasko. Kalipay, labi san mga bata, ipaabat paghigugma, an pagkaurusa, maglipay kita, magrayap kay Pasko na. Alright, so Merry Christmas la gihapon ha aton ngatanan. Abot nga hiton aton preparasyon na tipakadi naman hiton New Year. Okay. Hala, Ichin Goddess Oralier, Happy New Year, everyone, as well as to you, Ma'am Daisy, and God bless us all. Thank you, HN Goddess Oralier. Where are you? Frederick, gandang hapon. Merry Christmas and a Happy New Year. Watching from Cavite City. Okay. Affected kamo didto hiton amihan. Diri hiray it sugad ha aton nga nalilisang hit paghanda. Dinner, gawas asya la. Ay, basta ini nga New Year nga aton, ano? Kasi it ira talaga pinaka-busy, Ate Merna, ano? Ay, iton ira selebrasyon, aada talaga hiton Chinese New Year. Mga taga Hong Kong, mga taga Binondo. And maybe China. Tama ba? Sige, basta hikita, ano, hikita nga mga Pinoy. Baada ha aton nga butang iton pagtapo hiton New Year. May bag-o na liwat nga paglaom, bag-o nga mga plano, bag-o nga mga aktibidad. No? Kay Pasko na. Kay Pasko na. Akon ipakita, Pasko kalipay. Ngan dara naman hini nga Pasko, ano, iton aton mga kapulisan, padayon pa iton ira panhatag hin mga kuan, panhatag hin mga regalo. Dida, for example, ha Taft, yana la nga adlaw, bisan kon, di ba yana Rizal Day? No? Nagdumari hin gift giving activity, dida naman ha kuan, dida ha Taft. Hala, diin ini, Barangay Malinaw ngan ha Barangay Borac, Taft. Aton mga kapulisan dida nga pinangungunahan ni Captain Baltazar Cepeda Jr. Gift giving activity, ano man kuno ate iton ira mga ipinanhatag, ada, iya da mga tsinelas para iton mga kabataan. Oo, lilipay kay aton mga kabataan, upod na aton mga kag-anak nga nalilipay. Ano, ini nagin posible daw pinaagi hadton partnership ngan suporta hadton mga stakeholder hiton Taft MPS, adton local government unit, labi na an local government unit hiton Taft. Ano? Yon, naghatag hin kalipayan ngada hiton mga kabataan kangina. Dida ha bungto naman hiton Taft. Sakto la, no? Kasi Pasko pa man yana. Nasiring man ngada pa hiton January 11, hiton aton naman Pasko. Christmas season dinhi ha Pilipinas. Ngan dida naman, ano, pagtigaman naman hiton Rizal Day, yana nga adlaw, may-ada mga nagin aktibidad adton pira nga mga opisina, for example, adton City Government Unit han Borongan, ano, nagkamay-ada hin wreath laying, didi naman hiton monumento ni Doktor Jose Rizal didi hiton aton City Plaza, ano, ikapira ini nga Rizal Day, ika-129. Adton adlaw ini diin pinatay, ano, hi Doktor Jose Rizal, didto naman ha Luneta, didto ha Rizal Park kon tawagon. No? So, dinhi naman ha aton, aton local government unit han Borongan, pinangunahan ni Acting Mayor Emmanuel Chu Songco, kaupod aton City Tourism Office, mga miyembro haton Eastgate Masonic Lodge numbers 232 ngan Borongan City PNP, hira adton nagdumara ini hin aktibidad, ano, wreath laying, dida ha tubangan haton monumento ni Doktor Jose Rizal, dida naman ha City Plaza. Parehas gihapon an ginbuhat han Llorente PNP. Ano, may-ada liwat nira wreath laying didto. So, yada nga aton mga photo, tikang iton hiton Borongan PNP, ngan aton iba naman, tikang naman ha Llorente PNP, kay dida kita kita ha ira hin mga hadton mga aktibidad ba, ano, han kanan yana naman nga adlaw. So, nagkamay-ada naman hira hin pag-commemorate han Rizal Day. Asya nga wara niyo pasok la gihap yana nga adlaw para haton mga nangungopisina unta, no? Ngan, yes, dara kay isang tulog na lang. Kay di man kita mangangaturog buwas it gab-i. Matapo naman kita iton New Year. Kitaon ta naman iton sitwasyon dida naman ha Sawang. An aton makiwala ini hiya, makiwa nga aton video. No, kasi nasakay ak hin tricycle, naagi didi hiton may-ada ligid hiton singbahan, didi hiton katedral, aada adton mga pwesto hin mga prutas. So, masurong na yana iton mga prutas aton nakikit-an. O, yada iton sitwasyon kanina, mga pasado alas 4 yana nga kulop. Damo iton mga manmaralit, dara hiton pagtuo, ano, nga napaswerte iton pagtirok hin mga maglido nga prutas dida hiton pagtapo hiton New Year. Natuod pa kita hini? Oo. Natuod kita hini. Yada man, oho, kay gidadamo, eh, mga manmaralit na iton. Kasi han hadi, diri pa iton hiya sugad kadamo yung mga nakada. So, yana mapasado alas 4. Sakto la daman kasi kay ano, diri naman hiya mapaso dida hiton nga oras. Asya daman siguro kung kay ano nga damo na iton mga nanmamaralit. So, adton mga tipalit, pero haros nga tanan, ano, nga mga bungto may-ada na daman nira mga tindahan hiton mga prutas, nakita ak. Alright. Adi liwat nadisturbo. Nadisturbo. Kay ano kuno nadisturbo? Adi nga akon estudyante nga adto na-duty ha kuan. Na-duty ha Boracay para iton internship. Masuol it ngipon. Ano kuno iton pwede tumaron. Oh. Harayo hit balay. Makuri may inaabat it anak, ano? Anyway, adi naton mga kapartner pa yana nga oras. Sige, basta yun ha, yada iton aton video. Sitwasyon ini didi hiton sawa nga area, didi hiton may-ada City Plaza nga didi hiton ligid hiton aton Borongan Cathedral, iton mga tindahan hiton mga prutas yana. Mga makeshift iton hiya nga mga tindahan, ano? Tikang hin aton mga fruit vendors, syempre, no? Nga hinay-hinay na iton pagdamo hiton mga manmarali it dara kay buwas na gud hiton gab-i gagamita. Okay. MJW Aplacador. Asya, Aplacador. Merry Christmas! Happy New Year, Ma'am Daisy. Watching from Maybukog, Maydolong. Hi, mga taga Maydolong. Maydolong, East Samar, maupay nga afternoon and Merry Christmas la gihapon, ano, ha aton. I hope okay niyo kanan sa kaadlaw. Ano man iton iyo preparasyon yana dida para hiton New Year? Ano iton ginkakabisihan? Ronnie Roy Batola, hello ate, Merry Christmas and a Happy New Year. Watching from Stockholm. Uy, ang layo, Ronnie, ha? Ronnie Roy Batola. Oh. Di ko ma-imagine yung Stockholm. Oh, ano iton lengguwahe didto? English? O may-ada iba la? Bihira na la kasi ak bumati, ano, hini nga lugar nga Stockholm. Sige, maupay nga kulop ha imo and Merry Christmas, Happy New Year gihapon, advance. And ingat, Ronnie, kay harayo ka sigurado hiton imo pamilya or aadto na kamo nga tanan. Floria Ogario Itos Jr. Pa-shout out hiton mga taga Barangay Tugup. Mga taga Barangay Tugup, General MacArthur. Maupay nga kulop ha iyo dida and Merry Christmas and advance Happy New Year, nasiring hi Floro. Okay, Floro Ogario Itos Jr. Ay, may-ada liwat yana bag-o la, bag-o nga iginpagawas daman nga advisory. Hain ini nga advisory? Tikang hiton Maydolong. Ay, adi kay may-ada naton viewer, ano ha Maydolong? Ano ini? Hala, kalawan ta dida. Okay, okay, okay. Adi hi MJW Aplacador. Aplacador. Sige, maaram kamo, may-ada advisory, scam alert iton Maydolong MPS. Ano, panawagan hiton mga Maydolongnon o bisan pa diin, ano, maghirot kuno, nasiring iton Maydolong Police. Ano, may-ada nira post ha Facebook, yana la, o 32 minutes ago, ginpapaikmat iton mga taga Maydolong. May-ada mga scammer nga kun diin ginagamit iton ngaran hiton Chief of Police dida. Ginagamit iton ngaran ni Lieutenant Ryan Naro o iba pa nga pulis hiton Maydolong personnel. Magin-ikmat, magbantay, ngan paki-report dayon kon may-ada sugad nga panhitabo. Ano daw la ini nga klase naman hiton pan-scam? Waray man daman ini klaruhan aton mga kapulisan. Nagamit siguro, nangangaro probably, ano? Nangaro hin ano la, mga pabor ada, upod na. Bangin nagpipinangaro daman hin pinaskuhan, kun ano-ano la, ano? So, maghirot, ano? May-ada ngani mga hiunong hin mga transaksyon, ano nga, labi na na-involve talaga hin kwarta, ano, be it danay in terms la anay hin mga in-kind nga mga material nga mga butang nga sugad na ngani hiton nga may-ada mga nangangaro, ano, danay mga load, kun ano pa man dida, GCash, diri ngay-an load, GCash iton kasagaran, ano, di ngani naaro talaga yun. Kadak-an GCash. Panginanoa anay niyo didto hiton kaluyo. Kun asya talaga adton, asya talaga hira, ano. Iton nga nangangaro kay danay naha-hack iton account, diri na ngay-an asya iton imo kaistorya. So, yana, nasiring hi Police Lieutenant Ryan Naro. Ginagamit iton iya ngaran ngan iba pa nga ngaran hiton pulis. Siguro nagpipinangaro. Paghinay kuno kamo. Romulo Batula. Merry Christmas and a Happy New Year, Ate. Shout out ngada ha lalawigan Borongan. Kan Shirley Batula Sabate nga nagluluto hin cassava cake ngan ube jam. Ba, pa-New Year na gud ini. New Yearan na, New Yearan. Anyo Nuebuhan. Pahiblungan. Ano, kadamo hiton mga term nga gingagamit. Sige, dapat magin marisyo, pero haluyo hini, ha. Iton pahimatngon tikang ha Department of Health, tikang didi hiton aton mga otoridad, no? Ay na la kita hiton pagpinabuto. Pero kay ano man kuno aton pinanunugutan. Iton nga mga gintutugutan nga igbaligya didi ha sawang, didi ha Baybay Boulevard, iton hira adton mga pwede pabuthon, no? Iton diri iton hiya mga iginbabawal, kasi kun iginbabawal, sigurado nga iko-confiscate iton aton naman mga otoridad. Pero kun ako, ano, kasi kadamo na hin aton, may-ada na mga kabataan dida nagkabubuta, may-ada na dida mga nagkauutdan hin kamot nga mga kabataan. Imagine, no? Mahihibang iton parte hiton lawas, mahihibang iton mata, mabubuta, ano? Tapos iton iba, danay nauutdan hiton kamot. Nakakaapekto kaya ini hiton kabubuwasan hiton aton mga kabataan. So, hikita daman nga mga kag-anak, ano, kuan na ta, iton aton kabataan, sagdoni nga kun pwede, idi nga naita na la iton pagtinag hin mga iparalit hin paburuthon. Kay danay daman dara hit aton kapinaura ha ira, ano, resulta lugod hin disgrasya. And speaking of disgrasya, damo iton nadidisgrasya didi ha kakalsadahan hiton panahon hiton New Year. Tikang hiton mga tagay-tagay, tikang hin mga party, nagpapahinumdom daman iton aton mga otoridad nga diri bumiyahe, diri kumapot hin manibela kon nakatagay. Siring naman, ate, permanente naman la it nam binabati. Kay siring nga ayaw pag-iinom. Kasi it natatabo kasi ha aton, namamati kita. Pero diri ta gin-a-apply. Ano? Maaram na kita hiton usa nga bagay nga diri maupay, pero sige la gihap. So, natatabo, may ngani nahitataan nga diri maupay. Nagbabasol na, ano? Which is, pwede naman kunta malikyan. Novelyn, happy birthday, Ate Daisy. Shout out hiton akon kabugtoan ha Campisao, Aboy family. Greetings tikang kan Novi off. Novi off kuno. Tikang kan Novi ha Can-avid. Sige, maupay nga kulop ha imo dida. Ano't preparasyon kanan New Year? And yes, Merry Christmas and advance Happy New Year kan Tatay Ingo ni Sir Abner. And ngada hiton Memorasyon family, dida ha Barangay Pagbabangnan. Good afternoon. Magkaupod kami ni Ma'am Dayan, kakulop nga adlaw. And kumusta gihapon iton mga apo dida? So, magandang afternoon. Ay, nangangalimot kita. Para iton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Yana nga Rizal Day. Malipayon nga kumpleanyo. Adi anay iton amon pahalipay ha iyo. Asya man la iton aton apeng. And birthday song. Hala, hin-o iton aton mga kasangkayan nga yana iton birthday? Oh! Imo kaadlawan, an hingya. Hi Sir Ralph Albert Gudis, happy birthday. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuhi. And also, happy birthday kan Lailani Sakmar. Giselle Aba, happy birthday. Namra Sobremonte. Okay, Arman Sobremonte, happy birthday. Michael, happy birthday. Rizaldo, happy birthday. Ba, sigurado gad ini yana nga iya ngaran kay Rizal Day, adi naman, Rizaldo, happy birthday. Suave Rico, happy birthday. Pati kan Joe Chris Amid, happy birthday. Baa, nagse-celebrate naman ini didi. Jacob, happy birthday. Meliz, happy birthday. Ugto Cheryl Casulia, happy birthday. Na-hospital pa naman ini hiya recently. Hinay-hinay lang. And also, waray ko kuno labot. Happy birthday. Rizel, happy birthday. Ma'am Luz Abog, yana ada niya birthday. And syempre, para hiton aton mga listeners, nga yana ada man aton kaupod, namamati hiton aton daman program, malipayon nga kumpleanyo. Sakto la kuno, ate, kasi bakasyon. Pero, charo check la dida ha hiton iyo mga kuan. Hiton iyo waistline ba, waistline, ah? Bangin nadugnan na tikang kanina han pag, aw, tikang han haddi, ano, han sunod-sunod nga mga Christmas party. Pero balitaw, enjoy hiton iyo celebration, and sana damo pa nga birthday iton na-celebrate nimo, kaupod it imo pamilya, loved ones, friends, mga close sa imo, no? So, adi na ngani, nagpagawas na liwat hin bag-o nga bandilyo iton Police Regional Office 8. Nasiring didi ha, para hiton road safety tips. Iya na, labi na nga magse-celebrate kita hiton New Year, matapo kita hiton New Year, iwasan iton pagmaneho kon guol, kon nakainom. Oo, kay bisan ngani kami, ano, kakulop han amon biyahe, tipakadto ha Tacloban, pagkatapos han tipakan hina, iton ba nga an amon driver somehow binubutlaw na. So, siring la niya, "Ma'am, pwede kit magkuan la anay? Pwede la anay umudong kuno kita, gusto ko la mag-stretch." Ano? Mangunat ba? No? Dara hiton nga, imagine ba naman, ano, iton pira ka oras nga pagmiminaneho. So, baga it binubutlaw na daman hiya. Sige, pahuway anay kita, 15 to 30 minutes para makapangunat. Diri ba nga iginsisinungsong iton imo kalugaringon, ano, iton lawas kon diri naman daman kaya. Kon naabat hiton kabutlaw, pahuway la anay, kisa naman nagreresulta hiton disgrasya, di ba? So, kon ginuguol, no, binubutlaw, di ngani nakainom, ayaw na la pagmaneho. Tapos, dapat aadin maupay nga kondisyon iton imo kalugaringon, ngan pati na iton imo sasakyan. Tapos iton speed limit, no? Ngan iton mga balaod hiton trapiko, pastilan, pagsusunod gad, ano? Importante iton pagsunod hiton traffic laws, traffic rules, kay ano, di ngani kamo nagsusunod, nakakakuan pa kamo danay, iton ba nga may panahiuupod nga iba, no? Hiton iyo daman danay, hiton iyo ka-reckless, no? Hiton ba nga may nadadamay nga iba, no? Hiton pagigin reckless ha pagmaneho. So, diri la iton iyo kalugaringon iton nahibubutang ha peligro, kundi peligro liwat hit iba nga tawo. Tapos, aton safety gear, labi na iton aton mga nagpakamotor. O, iton driver, pati na iton mga nasabak. Tapos yun, magin alerto, ano, dida hiton imo, dida ha kadadlanan, iton imo ginaagian. So, tikang adto hiton Police Regional Office 8 nga pahinumdom. B-Vlog, ano na daw la kon damo na an kita han yana nga saka adlaw ni B-Vlog. Hiton pagpinanmasada Iton iya, ano niya, it iya putpot, ini nga padyak nga sarakyan, ano. Shout out, ma'am, akon mga kapadyak didi ha Catbalogan. Masyado nga traffic, damo nan mamalit, ma'am. Maabot na aton bag-o nga tuig. New Year, ma'am. Oo nga, no. Kasi ako daman, kakan-o ba kami daman nga na-traffic? Ay, oo. An pagmalakagawas didto Tacloban, gikukurii. Oo. Dara hiton traffic. Pero depende gad la daman ada. Probably kakulop, nahitumanan la kami, dida ngani hit nga oras nga igarawas, no? Hiton mga tawo, mga nananarabaho, no? Mga igarawas daman hadton mga maglalamyerda, no? Ria Ambil, pabati, advance Happy New Year, mga taga Barangay Siha. Hit ano ini, mga anak, iya mga anak, dida ha Barangay Baras, Capones family. Tikang kan Ria. Ate, ma-request, pwede iton nga Sa Bughaw na Buhangin? Bangin hiya copyrighted. Bangin ma-mute iton aton program, asya nga it aton la didi mga gin-play-play, mga Waray-Waray. Elmer Boy Barabas, Antioquia. Happy New Year, Ma'am Beauty. Uy, nag-beauty man kita hini yana. Tikang ha Imus, Cavite, Tipakada, Barangay Bakayawan, Llorente. Okay, Elmer, advance Happy New Year ha imo, and I hope giupyihi adton celebration hadton imo Pasko. Ay, nasiring naman ni B Vlog. Hello, ma'am, upay nga kulop, watching from Catbalogan. Nauran ngadi, ma'am, ha Catbalogan yana nga kulop. Didi lugod ha Borongan, waray. Ano? Upay na la, no? Kasi damo iton aton mga tawo daman didi ha gawas, iton nga nagpipinanmalit na para iton kanan New Year. Emilio Coles is saying, maupay nga kulop, Borongan. Nora Araneta Fabiliar, gandang hapon. I'm watching from Lokilokon, Paranas, Samar. Ay, kumusta mga taga Western Samar? O bisan la, sumiri ngani nga Samar, Western Samar na it hiya, ano? Speaking of Samar, an mga miyembro han PNP Press Corps nakada ha Calbiga, Samar para hin outreach activity, nanhatag hira dida hin mga regalo. Rosa Maria Gubala Isiha, ate, pabati kan Ate Mercia, belated happy birthday kakulop nga adlaw. Oh! Birthday ngay-an ni Mads Mercia kakulop nga adlaw. Happy, happy birthday. Leonard Domingo. Ano ini? Commercial. Di man kita ini pwede iton commercial. Mga commercial, pwede gad, pero may-ada MOA didto ha Manila Central Office, diri pwede dinhi. Rio Gadi, advance Happy New Year, ate. Greet ko la hi Jean Rose, nag-iinuraw. Kay ano? Ano it ikinabibido? Sige, an aton oras, may-ada na la kita. Okay, 17 minutos ugsa mag-alas 6. Sa Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Aminudo na la anay kita, iyawat na matanggal adton mga nahidugang nga bilbil. Nagdudurungan pa. An bungto han Hernani daw sugad hin duyan nga pahalipwayan, dida ha may kabaybayunan. Nagtikang han Nag-as ug nagin bungto, tuig Enero 4, 1864. An Hernani nga ngaran, maupay pamation. And Jonas, Merry Christmas and a Happy New Year, Ma'am Daisy Amor. Shout out hiton ngatanan nga empleyado hiton Radyo Pilipinas Borongan. Thank you, Jonas. And Merry Christmas gihapon ha imo, and advance Happy New Year. Kon karuyag mo mag-surfing ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo, Ate. Shout out hiton akon kabugtoan ha Tacloban, Happy New Year. Ha may Tacloban kuno. Ha ira kanda Richel, Ria May, ngan hi Madam Rosie Nuevas. Nga didto an Osinar family, amon Tatay Alejandro Osinar, dida ha Barangay Nabong. Upatan mga barangay, ha sakob han poblasyon. Uno, dos, tres, kuwatro, an pagpiling hin masayon. May-ada pa San Isidro, San Miguel, Batang Garawon. Nagahakan si Ledes, Carmen, Padang ngan Kakatmunan. Dinhi ha Hernani, damo an imo mahikikit-an nga makakaliaw gud ha imo panumduman. Magpahalibuay pati it ha Panay baybayon, habangon agos an tubig, irigasyon ug irimon. Kon karuyag mo mag-shopping ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving, Patignawan baybay kan Hugas, kahika-hika na Guindagon, maupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Damo an produkto ha dagat, ug pati ha kaumhan, baklay, sila, kuko, kukuan, saging, isda ngan gulaman, dira man pusit at tarukop, kaway-kaway, butig, palawan, organiko, abono, halubi, nagtikaw. Dinhi ha Hernani, damo an pagkaon ug karan-awon. Malipayon an kadam-an, makablas man ug rikohanon. An amon kasingkasing, in pirmi gud maglipayon. Kay an makagarahom, dako gud an kaluoy ha amon. Sanglit kabugtoan, makaurusa kita iglipay. Kumanta, sumayaw, han kadaan nga laylay. Basi kon kaparan, kamingaw ug kahidlaw. Kabugtoan, kasangkayan, aton dinhi upit ha langyaw. Kon karuyag mo mag-shopping, kon mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving, Patignawan baybay kan Hugas, kahika-hika na Guindagon, maupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Kon karuyag mo mag-shopping ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving, Patignawan baybay kan Hugas, kahika-hika na Guindagon, maupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Maupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Alright. Pira pa, 13 minutos na laog sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ngan adi pa, usa pa nga kuratsa para ganahan iton aton mga ka-partner yana nga oras. Alright. Okay. Ay, laanay kuno, Ate Daisy, kay baga hit human na it iya ada. Alright, Floralde Dennis Ogto Agno is also watching, joining. Magandang afternoon. Salamat. And nasiring, Happy New Year, Ugto. And also, Sir Lindon Alconaba Maestro is watching. Happy New Year. Ay, Merry Christmas gihapon. Imagine, kanina duman han alas 11, may-ada disgrasya ha kalsada didi ha Gandara, Samar. Kadamo han mga pasahero nga mga nadara ha ospital, pito. Asya nga giimportantehi iton pagsunod hiton mga batas trapiko. Tas may-ada mga na-confiscate nga mga firecracker. Kitaan ta la yung sitwasyon, ano, it sitwasyon didi daman hit iba nga parte hiton aton rehiyon. May-ada naton nakukuha tikang naman ini ha Police Regional Office 8. Na-confiscate nga mga paburuthon ngan pyrotechnic devices yana nga adlaw didto naman ini ha Bato, Leyte. So, mga illegal nga mga paburuthon. Tapos, may-ada lugod nag-surrender hin mga kuan, hin mga illegal nga paburuthon. Uy, didi man ini, hala, kalawan ko didi, belated report, kanan kakulop ini nga adlaw. Ha Baybay Boulevard, Borongan, may-ada usa nga alias Ara, aadi ha eksakto nga pangidaron, vendor ngan resident hiton Barangay Sabang South. Ha pagdumara han inspeksyon han Borongan City Police Office, mga kapulisan han Borongan CPS, nagdumara hira hin inspeksyon hadton ngatanan nga mga paburuthon ngan pyrotechnic device nga ginbabaligya dida hiton mga stall, usa nga stall owner dida. Amo hin boluntaryo nag-surrender hin mga igindidiri nga mga paburuthon. Aadi man. An ano nga klase hin paburuthon? Crying cow? May-ada ba hit nag-uuraw nga baka, ano? Kay adto nga crying cow nga paburuthon amo in waray manufacturer label. Ngan hin waray da man dida igsumat kon gaano kadamo iton gunpowder dida, no, nga presente. So, nagkakantidad hin 1,440, boluntaryo nga igin-surrender. Kay oo gad. Pati didto da man ha kuan, didto ha Ormoc. So, sige, sige talaga iton panginano hiton aton mga awtoridad, no, pan-confiscate hiton nga mga illegal nga mga pabuto, mga paburuthon, ngan bisan ha ira da man, mahugot da man hira nga bawal. Waray pa da man patawad. One strike policy hira. Alright, Sir Lindon. Good evening, government and world. Kadak-an man hit mga taga-government, nagbabakasyon. Pira la hit sugad ha aton. Shout out akon bayaw, George Catalo. Aw, okay. Sir George Catalo. Oh, may-ada na la kita 7 minutos ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Usa pa nga kuratsa, no? Dinhi ha probinsya han Sinirangan Samar, may-ada syudad nga nag-uusaan, Baysay, Borongan, lugar nga gin-ataman, kaupayan ha syudad gintutungan. Kamabi-abihon an mga Boronganon, labi na nga magpakisasangkayon, aktibo an kadam-an ngan mahimyan, ngan damo an mga kadiawan. Asya na adi na ka makalilipay. Aadi pa ngay-an, ano, hin usa nga importante nga notisya. Bahin hini nga tinatawag nga bag-o nga klase hin flu. Nasiring pa gud hira super flu. Bag-o nga flu virus. Bag-o nga klase hin kuan it hiya, kanan trangkaso, ano, nagsasarang didto ha Estados Unidos ngan ha Europe, waray pa kuno ka-detect dinhi ha Pilipinas. Pero nagsasarang na hiya didto ha US, tapos naman ha Europe. Ba, kay sige naman iton kasulod nganhi ha aton, hiton nga mga turista, no, spending holiday season dinhi ha aton. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos han December 30 nga edition ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Han ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abundad, main officer Kuya Razel, Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging kapartner, Engineer RV De Dios. Ini hi Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Merry Christmas and advance Happy New Year. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana nga oras. One strike policy igpapatuman han Police Regional Office 8 kontra indiscriminate firing. Waray pasaylo, waray second chance. Ini an igin-anunsyo han Police Regional Office 8 adton para hadton ngatanan nga miyembro han Philippine National Police sa bug-os nga Sinirangan Visayas nga iligal nga magpapabuto hin pusil yana nga holiday season, labi na dida hiton pagtapo hiton New Year. Ha ilarom hiton liderato ni Regional Director Police Brigadier General Jason Capoy, ginkumpirmar han PRO 8 nga an bisan hin-o nga personnel nga mahidadab hin indiscriminate firing o pataka la nga pagpabuto hin pusil, indiretso nga maatubang hin kriminal ngan administrative charge. Ini nga pitad in kabahin hadton mas ginpahigot nga seguridad para hiton pagtapo hit New Year 2026. Sumala kan RD Capoy, kinahanglan ipakita hiton mga awtoridad an pinakahitaas nga lebel hin disiplina ngan propesyonalismo ha pagkapot hadton ira mga armas. Dugang pa han RD, adton mga matalapas hini amo in tatanggalan hin lisensya ngan posible diretso nga mahigawas ha serbisyo. Waray warning ngan waray liwat konsiderasyon. Ginpapatapod naman han PRO 8 an publiko nga prayoridad nira an kaligtasan han komunidad. Hangyo han kapulisan nga magin responsable kita ha pagtapo hit bag-o nga tuig para hin murayaw ngan talwas nga selebrasyon hit bag-o nga tuig. Ngan ha kasumpay naman nga balita, mga batan-on, ginpahimatngonan han PRO 8 kontra ha paggamit hin iligal nga paputok. Mga kag-anak, gin-aghat nga bantayan iton ira mga anak para magin talwas dida hit selebrasyon. Usa nga seryoso nga pahimatngon an iginpagawas han Police Regional Office 8 para ha publiko, labi na gud ha tiarabot nga bag-o nga tuig. Sigon kan Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director han PRO 8, an peligro nga dara hiton paggamit hiton iligal ngan igindidiri nga mga paputok in diri laksi, no? Partikular nga iya ginpahimatngonan iton mga batan-on ug ini nga mga minor de edad nga agsob o asay nagigin biktima ano hini nga delikado nga kagamitan. Sumala pa han PRO 8, diri laksi adton danyos nga pwede idurot hini tikang hin seryoso nga kasamad nga da hin permanente nga kabuta, kabarii hin parte hiton lawas nga pwede makaruba hiton kabubuwason hiton usa nga bata. Tungod hini, naapelar iton kapulisan ha ngatanan nga mga kag-anak ngan may-ada mga edad. Ayaw niyo tuguti nga kumapot o gumamit hin pabuto o paputok iton iyo mga anak nga waray eksakto nga giya. Gintagan hin duon han PRO 8 nga an katalwasan in diri trabaho la hiton pulis, kundi responsibilidad hiton bug-os nga komunidad. Samtang ha balita nasyonal, 2026 national budget insertion ngan pork free, sumala pa hiton House panel chair. Gintagan hin duon hi House Committee on Appropriations Chair Mike Suansing nga waray pork barrel ngan waray anuman nga insertion adton ginparig-on nga 2026 General Appropriations Bill nga ha pagkayana in gin-aadman na hiton ehekutibo matapos ratipikaran adton han Bicameral Conference Committee an report para hadton proposed national budget. Iginpahayag ni Suansing nga kumpiyansa hiya nga diri mabi-veto hiton Pangulo an budget bill dara nga ginpulido ini han Kamara ngan Senado. Ngan samtang nananawagan iton Philippine National Police sa mga motorista nga mahugot nga magsunod hiton mga balaod trapiko para masiguro adton kaligtasan hiton publiko, habot nga hiton pagdagsa hiton mga nagbibiyahe para hiton selebrasyon hit New Year. Gintagan hin duon ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. nga importante an mahugot nga pagsunod hiton mga patakaran hiton trapiko para malikyan iton mga disgrasya ha kalsada nga nahitaas kada selebrasyon hiton New Year. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang